Alright. Alright, so a bɔri maa ni kpɛna ka ti zaŋ ʒii maa n zaŋ n tuɣi eh, domi saha maa nyɛla din ku chɛda. Zuŋɔ daba ayi a bɔri maa nyɛla ŋun ku zɔri ginda. Eh, zuŋɔ ŋɔ ku kana ŋɔ di ka yɛtɔɣa di ku pa 2000 bee 3000 because n tiɛha a yi lihi eh, n ma premier di yɛtɔɣa ni chaŋ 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 a bɔri maa zaŋli vuui ʒɛri pam. Eh, hali n wumya gba ni o da yili Ankara di nim zaa maybe n chaɣ ti baŋ ka ti nya din chani shɛm n nabi zuɣu. So yes production a bɔhima a yi niŋ shili ka ti zaŋ ʒii maa n zaŋ tuɣi n nabi zuɣu domi yɛla maa yaɣiya yɛla maa yaɣiya ka bura ka yɛ cheeni gold chain. Maami man viɛlim. No, ai zanima. N viɛlim yuya. Eh? N viɛlim yuya. No, zanima, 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 zanima. Because di ku tira ni action shɛli a baŋ bo because di paya kama so ni niŋ daguli ka di bi dala. Daguli ŋun yi da. Ya, ya, ya. Eh, a chɛrimi ka eh dagu moondibi ka bi ni nyam. M ma lahi nyɛli. Because ni flight ka a pa kpɛri chani Ankara. Allah. Don ŋɔ mini yuma maa kpaŋ maa. A ma niriba n yɛli, ma yaŋɔ nim n yɛli. Ma da ya a ti nyɛ ka ninsal deei a chɛ bu ka pa kpɛri. Alape don ŋɔ management kpaŋ bi maŋ maa. Okay, okay. So management ni kpaŋ bi maŋ maa, management lan yɛli a daa. Pahila management maa puuni. No, chaŋ kana. Because goota duhi nim ni naagi bi bi yɛli ti shɛli. Ka nyɛ daa yɛli. Ma goota duhi No, ba serious a nyɛ liɣiri a wari maa. Lala. No ba nyɛ a tooi ti daa bi nyɛ liɣiri. N bɔhim lala. No, a nyɛ liɣiri bee a bi nya because show nima ba ti nyɛla photo nima ka free show nim mi n nyɛli. Yes, ba kan bɔhiya a niŋ show. N very sure. Eh, don ŋɔ ti pa ti mali paɣaba tiri binnamda zaa. So a gbaaya? Yes, o di mi be Aborɔmahi nation nim sani. Ka a gilimi tari niriba so tinim nyɛ yoli. Pumpɔŋɔ ba be nation maa ni. N bɔhim ya tinim nyɛ yoli. Okay, kaman maybe like man ŋɔ di ka naŋgban kpeeni. Aborɔmahi mini salima ŋɔ yi niŋ best. Best kama no show nin kpɛ ŋuna show kpɛ nyɛ ŋɔ show o su nyɔri show foto ti bi nyɛli o naawuni ala nyɛli don gba yaabata an yɛli o gba bi nyɛli n gba chɛ di shɛra sara agbara bi nyɛli ba nyɛ ankara foto ti nyɛli oh yes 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 ka niriba maa pali ka kpɛ yɛn di dini ka ti nya Allahu akbar ya Di gba daa niŋ Ka yiŋɔ dini ka ti nya. O ti nya, ti nya. Eh, so liɣiri kpɛɣu. Yes, ma tibi, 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 tibi dee. Ti ku, ti ku, ti ku, ti ku niŋ kama roughly, roughly. M ma, m ma premier, you know, a, a nyɛ paai 3 billion. Allah. Allah. No, Zana, Zana, I'm serious. A nya. Yes, oh, la, labrata. Eh, ti, ti, ti nyɛ ti yaa tariga. Okay. But eh, ŋɔ maa, eh, ti ni gili nyɛ shɛŋa maa zaa. Okay. Because eh, bɛ wuhi ti mi ni kaman next. Okay. Eh, ti niŋ garili. Okay. So, ti nyɛ laɣiri, but ti yɛn zaŋ li invest niŋ another movie puuni. Okay. Yes. Because a yi kana ti lihi camera shɛŋa ti ni yɛn use maa, lala sinii maa, ti bɔri ni di zaa yi from Accra. Okay. Understand ya? Ehe, so and binshɛɣu kam ti ku package la ŋɔ maa ni ti zaŋ li niŋ ti sinii puuni. So hali ti maŋmaŋ bi diri shɛli. Ya ti maŋmaŋ bi diri. Ka di puuni ka a da chiini ŋɔ? No, chiini ŋɔ ŋɔ maa mi la gballi tam ka n daa pun dali. Oh, okay. So di di di. So a ba naan di a bi dili? No, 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 ti bi dili hali once. Baasi maa niŋ ti shɛŋa ka i gba yɛn pili maa? Wula? Yi ku na show ka a yɛli ni di manager kparili niŋ wardrobe ni manager niŋ No, reality. Yɔŋɔ, let me be honest, let me be honest. Yɔŋɔ, I don't know about others, but yɔŋɔ, ninvuɣ yino n-ku niŋ show stadium ka ba ka n ku wum kama o niŋ envelope nima n tari media guys kama di kɔni ka bi wum nyaɣisim honestly. No, man ŋɔya paaki ni show bee paaki ni program di beriku ka chɛ pikɔna program. Okay, yeah, that one is 100% true. So Ti ni na nyɛ laɣ shɛli ŋɔ zaa ti first time na bala Okay. ka ti nyɛ numbers ŋɔ zaa viɛnyɛliŋga but next ti malila nia ni ti niŋ good thing ti Dagbaŋ so ti malila nia kaman ti next premier shɛli ti yɛn kana ti yɛn kamina Alimaman Sports Stadium. Okay. Ti ni mali nia shɛm m-bala. Ti mi ni yɛn zaŋ sinii shɛli zaŋ kamina bɛ gba yɛn nyɛli bɛn baŋ ni kaman hali Ankara gba di standard nima yaɣi Ankara. So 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 nimaani ban tabi sɔŋ ka yi lan yɛli ba ni next time ka yi lan niŋ. No like ban tabi sɔŋ wula? Ka ba yiri ban yiri niriba tabi tabi sɔŋ ya. No like maa mi. Kaman so ku tooi di wahala sɔŋ a ka a naai program ka chɛ o yoli. Never ti ku tooi niŋ lala. Hali Pikona shee ŋɔ ti ni ku naai maa gba, ban daa tab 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 sɔŋ maa ti bi bahi chɛ ba yoli. Wow! Yes. Pam beni because niriba ku paai kaman maybe almost about 11 ka di zaa ka ti tin ti ba pam ka laɣi bihi mi. Because ti tin yaɣa about kaman maybe like ti ni tooi ku ti so maybe n tooi gari kaman maybe binshɛɣu din chaŋ 6 million polo ti ni tooi tin ti ba yaɣa lala bini. Bahi ka di nyɛla Pikona program m-bala. Anisa ti malila nia kaman so ku di wahala ti ti ka ti chɛ ka di bahi yoli. But tinim maŋmaŋa ti ni ti ti niriba ka chɛ tinim maŋmaŋ ni nya shɛli maa ŋɔ ti zaŋ li mi sɔŋ for the next program ti ni yɛn niŋ shɛm ti film shɛli ti ni yɛn ŋmaai ŋɔ. Okay, okay. So a ni tooi yɛli ti zaŋ kana I mean Salman rivalry ŋɔ maa di sɔŋ industry maa in any way? Yi kpahimbu pu di sɔŋli bee di labisi di nyaaŋa? No, a yi kana ti lihi about binshɛɣu din gbaai salima ni kpe Abɔromahim gaɣili ni ka n chaɣisi o ka nɔhi di o maa. O a chaɣisi o mi? No, n chaɣisi o. Ka nɔhi di o? No, a ni tooi yirina mi ni sinii yaha o, o dini mali yaa pam. O ni na beni ŋɔ ti paɣiri na maa ti o yɛn kpimi. O ni na beni ŋɔ ŋun paɣa zaɣ titali m-bala. Oh, yes, that guy maa. Okay. To be frank like a bɔri maa nuu yi ni tooi yɛli ni kaman like n tooi pay second. Yes. Di saha saɣi ti o mali baŋsim bala. N bi saɣimi ti o mali baŋsim. N yɛli yaa bɔri maa maa mi a like eh, like eh, kaman Ronaldo yi chana ka a gbaagi o jeesi eh, di wuhiya ni kaman maybe like a gba ni tooi niŋ binshɛɣu. I understand eh, so o try ya. Okay. So maybe o bi o bi stopi ka try chana maybe o gba ni tooi ti nya number shɛba kaman maybe like o gba ni bɔri maa. Okay. I understand ah but eh, about mini Salima ŋun yɛtɔɣa maa ti ku tooi yɛli ni di bi hype industry maa. Okay. I understand di kɔŋko motivate la niriba. Okay. And ka di maŋmaŋ che ka Salman mo daa start o films maa zaa ni o na ʒi nya exposure kaman ŋɔ maa because o garigi a bɔri maa. Okay. And ka n garigi o labisi so ka di ti o picture shɛli o ni di bɔri maa. I understand that because maybe o first time ba o na ʒi niŋ o first time ba ka o daa niŋ premiere. Okay. But a daa niriba daa yɛla ban daa chaŋ eh, Pikona program maa Brian ni o gba numbers maa daa bi pɔra. Okay. I understand it. So ŋɔ maa o mi first time bala ka o nya ŋɔ numbers. So and ka di lan kɔhi about in Dagbaŋ industry. Di kɔhi ti Dagbaŋ industry maa pam because a yi kana ti lihi niriba ban daa ti li zaa because so daa bi lahi chani ti ŋmaari sinii. So daa bi lahi ŋmaari sinii. Bɛ ni daa ku announce ni CD zo system maa puuni sokam daa sɔŋla o kuli tiŋgbani ni so bi lahi chani puuni o ti ku. And ti ti zo paɣa maa film maa lala nangban kpee maa ni ku kana so ka ŋun sali maa ti tiri o lala challenge maa ti ŋmaa movie ka boli li ma so ka ti ŋmaa lala sinii maa bla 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 n ti release lala sinii maa bɛ ni ku nya abɔri maa pali pii kɔra zuŋɔ ti ni ʒiya a ku tooi kali location location niriba chaŋ location paai kaman 300 yeah niriba chaŋ locations nim pam. Ba ba let's talk about n ma n ma lala film maa bɛ di zubi Michael film ka a daa ku zaŋ bahi ti na ka yɛli ti ni a film maa because ni ni content maa ni salin shɛli a ni salim maa ni ti na mi pun nyɛli ni zubi zubi sto line line nyɛli no line din salim ni kama ni yɛ polo irin a ma kpiya ka a daa a bɛ saɣa ka bi sɔɔ ka kpuɣi chaŋ ti niŋ a nyaŋa bury me ah so bury me zubi zubi ma kpimi I don't know, man kpiya bɛ ba I think fada. So man to ten, ma sel ma ten ra. So I want na ku the inspiration from no, Zubi no, no, film. no, no, like ai bo tenim bo kaman bo tenim bo kopur ne ba sini ni wo ka sel ma nim yeti understand yo ban kopur Indians ma ban beni Okay. so India do ma wona no sha ba dum ber konko ni Zubi din sa tenim bo kopur Zubi Michael sini shele Okay. understand yo ena hala dan le bury me ka ti sini ma ni chang English ko sini ma cha. Okay, so i ku kpuɣila bin gaŋ gaŋ. No, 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 ti bin bi kpuɣi luɣu shɛli polo ka a ti paste luɣu shɛli polo. Ti ni ku zaŋla ti hankali n sabi sinii maa. Okay. I understand it. Okay. So, a mi lihi bury me? Eh? A mi lihili? No, n na ʒin lihili. Na ʒin lihili. Ba din wumdi di yuli. All right, that's fine. That's very fine. Let's a chaŋ Ankara bo n daa ku nya n tahiri gindi Ankara ni shɛba niŋla wula n yɛla sabotage n niŋ wula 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 what happened wula daa niŋ? Ba din di bi mali niya ni di diri fiila. Okay. Bara n bɔhi ŋɔ like ni yɛla li biɛla. No, a daa taaya pam ni a bi diri fiila because a daa diri fiila ŋɔ a daa ku chaɣi ti wumli gba. No, you see, like, a yi kana ti lihi biɛhigu puuni, Dagbamba yɛrimi ni kaman yi zaa yi tuhiri tɔbu yiŋga, yi bi sɔɣiri tab tɔbu tima. Understand ya? Bɛ nyɛla ti mabihi ka ti mini ba tumdi tuun yiŋga. Bari a kana ti lihi aspect shɛli, bɛ bi lihi ti ka di ŋmanila ka bɛ kpamba n-nyɛ ti. Understand ya? Tuuli n daa ti chaŋmi ti niŋ n program Accra. Di tu ni salo gbaali viɛnyɛla ni yɛn explain binshɛɣu kam mini Accra ni program ŋɔ. N daa chaŋla Accra la di daa yuya pam n daa ŋmaala sinii gbaŋ Ghana yiya. N teeya. A teeya Ghana yiya. So ka n chaŋ Ankara n ti niŋ di premiere. Man daa yusi n laɣiri n yo venue maa zuɣu. Man daa yusi n laɣiri n yo kuɣusi mini sound mini everything binshɛɣu kam zuɣu promotion mini binshɛɣu kam. Man n yusi n laɣiri n yo Ataka nima, Lamalee nima, artist shɛba ban zaa daa beni. Man n yusi n laɣiri n buku hotel about 7 rooms ka sokam zaa kana ti beni. Man n yusi n laɣiri n dihiri ba. Kaman ni yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli o, like di yi nyɛ ʒiri Naawuni di tima ni bɔri binshɛɣu. Man n yusi n laɣim niŋ binshɛɣu kam ka ti niŋ show maa halli n-ti naai. Ti ni niŋ show maa ti naai. Ti ku naarila show maa ka saa kpuɣi na. So ka ti zaa guui from nimaani n-chaŋ ti kpe tulo maa n-chaŋ hotel maa puuni. N neei biɛɣu bɛ bi kanna, organizers maa bi kanna. Di mi daa niŋ ka ti yuŋ o ti ma bi so pahi bɛ ni. So organizers maa bi kanna hali ka tent ŋme. Ah dini n-nyɛ n call bɛ line ka di be off. So ka n ku gula maybe 10 to 11 polo ka bɛ ti kana. Lala niriba maa ti kana. Ka a hali ti ni guhi ba je wula. So ka bɛ naan pa yɛli ma ni kula program maa ka bɛ naan pa yɛli ya ni yuŋ maa laɣiri maa ni sa beni maa ka bɛ sa ka liɣiri maa n mali di laasabu n zaŋ li save niŋ bɛ mobile money puuni. Yuŋ maa? Yuŋ maa because ni laɣiri ni doyi cash maa ti ni niŋ program ni bi je ni so ti kpuɣi li so ban malila liɣiri maa laasabu m mini a kara niŋ problem ka n yɛri ŋɔ ni ban malila liɣiri maa laasabu ni ka zaŋ li chaŋ ti save niŋ bɛ mobile money puuni. So ka n bɔhi so ya bi sa mɛri laasabu a lahi nyɛli ka bɛ ni 46 47 million din daa nyɛ shɛm bala. 4700 Ghana cedi okay. Ani sa Naawuni n daa ku yɛn yina n noli n daa ku yɛn Naawuni ni zaŋ shɛli ti ti m bala baa ka n suhu lee yiɣisi because n daa mi ni ka lahi nyɛli. Okay. Bɛ ka daa ni baŋ ka lahi nyɛli. No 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 ah man laɣiri maa daa galisiya man daa mali na ka bɛ wuhi ma yurilim. Okay. I understand eh o. Okay. Baa ka yɛri ka problem and bɛ malila bɛ venue shɛli ka bɛ diɛmdi ni ka bɛ di nyɛ silimiin tiŋa polo ni ŋɔ n nyɛli ka bɛ bɛ yirina ti diɛmda ka niriba tabila ba laɣiri so ka n suhi ba yɛli why not ka ti chɛ ka ti diɛmdi pahi because ti laɣiri maa bi duna so ka bɛ understand ka chɛ ka ti zali lala diɛma maa ah ka n lahi kpuɣi ataka nima lamalee nima artist nima maa zaa mi shɛba ni zaa n lahi va ba chaŋ nimaani ka ti ti diɛm lala diɛma maa ka bɛ tabili ti laɣiri ka bɛ ni ku mooni jiŋli ka ti zaa lahi labi hotel maa pun ʒimi ka call ti kana ka n niŋ hello ka niŋ no a bɔri maa ka n saɣi Naawuni zuɣu bi zuti. Ŋun nyɛ la? Like so n call ma maa na organizers maa puuni so ni Naawuni zuɣu ni bi zuti ka n bɔhi ba wula ka bɛ ni ti niŋ show maa bɛ ni mali laasabu ni liɣiri ni di nyɛla 9 million. Zom Naawuni DJ Zola maa wula ka laɣi tabili ka ku yɛn tabili ka di ti ku yɛn 9 million. So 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 first first of all lala niriba maa ka a zaŋ niŋ first show. Yes. So why not ka daa niŋ ŋɔ maa ka i taɣi i ka i Paŋ pahi. solo man yɛra m maa. So yaa like after bɛ ni naai ŋɔ maa zaa so ka n yɛli ka yɛli ka problem. Ka di tooi 9 million pun ka bɛ yɛn yuhi yo tɛnti nim mini kuɣusi din sound shɛŋa maa zuɣu ka bɛ lee yɛn yihi laɣ shɛli yoli so ka yɛli ka problem. So actors maa puuni so daa kana n sani hotel maa puuni kaman fabili ti o yɛn nyam ni niŋ kana ti niŋ program ka di nyɛ tamla ka n yɛn nyam n niriba maa ni niŋ ba shɛm. Yɛn nyɛ ti ni niŋ show naa ka bɛ ni niŋ ŋɔ. So o ni explain ti o maa m o gba ninsali n-nyɛ o ka di shihi ka o suhu yiɣisi. So ka ŋun chaŋ daa maa ni nti galindi actors maa shɛba ka wula ka a bɔri maa ka a ti niŋ program later ka yi ti niŋ o ka niŋ o ka bɛ suhu yiɣisi ka bɛ niŋ pa ba la nayiɣisigu. So bɛ yɛn ni bɛ pa ba la nayiɣisigu ka ti gbaari zabili ti ku zabila di zabili halli ni tamali hali yɔŋ actors pam nuu daa kpɛla di puuni. Ka bɛ niŋ pabila na yiɣisigu n-kamina ka bɛ ti sɔŋ ma ka n ni niŋ o ka m bi appreciate ka m bi niŋ binshɛɣu. Zola, nir ŋun zaŋ o liɣiri organize bini ka n ka liɣiri maa kalibu shee, kinim tom kali li ka tom save li niŋ yin mobile money puuni. Jɛrigu n-nyɛ ma. So ka ti yi di yɛla ni n ku beni n ku beni m bi lahi niŋ program ka bɛ miini ma ka n ku beni zoni mi o miini ma mi. So ka ti ti ŋmaai sinii shɛli gaŋ duu ka n chaŋ gaskiya ni nti niŋ di premiere. Ti daa yusila gaskiya ti ni daa na bi mi di soli because n daa bɔhi bɔhi di soya. Ti ku yɛn mali la ti daa yusi laɣiri almost about 310 million ti ni daa niŋ laasabu. 30,000. Gaskiya cinema. Yes. So tin daa pili di bina ka ti buuki ka ti be di promotion binyahari puuni hali ka promotion start di saha ka ti pa chaŋ Ankara. Ti ni chaŋ ti meet groups amaa ti mabihi n-nyɛ ba. So ti meet ba n ku bela yiŋa ka hit maa tɔɣi ni shee n-kana ti tim sandaani niŋ ba dimbala la ni daa pun pa ba nayiɣisigu la ka n ku yiri ya ni man celebrate ŋɔ. Yes, ka n ku chaŋ n daa kuli labisila nuhi nyaaŋa ŋɔ ka ti ti ku kpe group ŋɔ puuni ka ti yɛli ba din daa niŋ other years maa n ni daa tumiya taali shɛli ka di yɛn bi mimi yi dimiya suɣu yin chɛli yin taali paŋ ma m bi mimi upon all bin din ku niŋ shɛm maa o ka bi chɛ ka n gili tim sandaa niŋ three groups maa zaa Adamok, Damma, Shee Suɣulu ka n gili tim sandaa niŋ bi zaa so n paai ka bi ti yɛli ma yaa Ni yɔŋɔ bɛ group maa bɛ kpala bɛ laɣimmi kpa binshɛɣu pɔi ka a ti yɛn kana ka bɛ yɛn sɔŋ a n-yɛn zaŋ bɛ motor bikes nim yina mini kaza kaza shɛhi ti ba laɣiri bɛ zami shɛhi ku ti ba laɣiri ka bɛ da kpama niŋ loori nim mini binyahari puuni kamani G-unit nim line maa. Bɛ mi gba nyɛla actors? Bɛ mi gba nyɛla actors. Okay. Ka bɛ no problem. So ka di gbaai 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 ka di ti zani ni a yɛn yo shɛhi yo thousand. Okay. So ka ti bo thousand maa ti ba Alhaji Ayana n-daa yo lala thousand maa. So n ku beni float maa time ka bɛ ti zaŋ kia din yɛn kpuɣi sound maa kia ni m-bɔhim motor bike n-zaŋ ti ti na ka a yaa na organize loorinima three pahi eh no six pahi lala bini maa zuɣu ka ti zaŋ chaŋ ti zaŋ yina n daa bi nya Bɛ so daa bi kana pahi? N daa bi nya so m pahi yuŋ show maa ka bɛ zali two shows kaman lala line. A di sɛn waɣa bee din bala maa? Din bala maa Okay. gaskiya cinema dini Okay, gaskiya dini ka bɛ maa. zali two shows ka show maa niŋ kaman di dii bi kpe pam arasa niriba daa yina baa ti ni daa expected shɛm maa niriba daa bi yina lala n neei biɛɣu ka pam beni ka bɛ be daa maa ni yɛra a nyɔŋdi biɛwula a nyɔŋdi biɛwula di chɛ labzɔro bee di chɛ misaibu yi actors maa lala yi ŋɔ actors maa lala ka ti yɛn pili niŋbu ka yi shows nim puli ni kpɛ so nimaani ka n bi garigi ba ka yɛli ba yaa tɔbu yinga ka ti zaa tuhiri maa di zuɣu ma ni nyɛ shɛm maa yaa ka di nyɛ ma hankali puuni n daa bɔrimi ni bi hankali shɛli kpɛ bi hankali puuni ka n yɛli ba yaa yi gba yi di kpaŋ yi maŋa N kana Tamale ŋɔ n gba ŋmaasi ni n kana ti niŋ Premier Pikona Gardens ka ti gba tabi sɔŋ ya. Di naan ku so yi gba ni niŋdi silimiin tiŋ maa free free maa ka di nyɛla nira bɔri binshɛɣu ka n daa mali nia kaman yaa like bɛ ni niŋ ti shɛm maa ban ni organize ka di nyɛ free show maa ban bi mi show kaman show yi puli di biɛri ni nyɛ shɛli a yi zaŋ a liɣiri organize bini ka so tuhili di zabira. Yes, definitely. Alisa so n daa force ba ni bi kana bi pa kana laa bihi ni yin yi bi mind puuni. Okay. So ni yɛli ba la ka bi pam bɛni ka bi tiriti gbuni because ma a yi ku tooi niŋ binshaɣu ka so ŋun niŋdi zabira mi bi mimi ni bi ʒi so ti ni mi ka niŋdi maa to doli ti ka ti wuhiya maa ka bi zaɣisi. Okay. N bi yaagi n noli yɛli ba bia bɛ mi suhu bi yiɣisi ka ti lahi kana ti be yiŋɔ ka suhuri Naawuni. Ka n ti ŋmaagi m maŋ ŋɔ ti challenge ŋɔ. Ma premier ŋɔ, okay. Ti ni niŋ tamale kamani Chairman 70 n puhiri o pam. Yeah, Chairman 70. Yeah, big up, big up. Yeah, ni Sonera, ni MC Azam. Yo, big up to Sonera. Yeah. Yes, Haj Sonera. Ni It's MC my guy. Azam Zoro. Yes. Ti ni ku niŋ tamale ŋɔ program naai the next day n ʒimi ka MC, MC Ayari, Azab Zuɣu. Azab Zuɣu, Azab Zuɣu, yeah. Yes, ka o ti call ma. Ni ti program maa na chairman 70 bɔri ni o dali. Ni n niŋla Ankara maa. Ni o mi ni yɛn nyami kaman yaa like di ŋmanila kaman sokam zaɣa bela yili yidin maa zuɣu. So o ni po bi pa bɔri ni bɛ divide li. Yila yi kuli beni ka premier film lihibu gba beni ka di nyɛ kaman lala two shows maa yɛn chana. Chana, okay. So yaa ni ban pa bɔri kaman a yi niŋ sinii ka di viɛla di kaman a yi kuli niŋ premier yuŋɔ ka sokam yɛri di yɛltɔɣa bɛ bɔri ni bɛ deei li zaŋ niŋ Ankara Ankara ka gba. niriba lahi yɛri di yɛltɔɣa. Marisa good line ka o ti chani maa ka ti mini o di daa ka o ti ti liɣiri ka ŋmaai flight ticket nim ti ti. Niriba five ka o daa ŋmaai flight ticket ka deei hotel about 7 days n zaŋ ti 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 dibu ti nyubu ti binshɛɣu kam ni load transportation mini everything ka o niŋ lala n zaŋ ti ti ka di nyɛla o nia nyɛmi kaman maybe like o bɔri ni o yooi soli maa zaŋ ti ti so o tin ku paai na n kara o yɛli ti mi a yi ma bihi maa di tu yi kpaŋsi ba. Ka bɛ gba yina ka bɛ zaŋ bini maa zaŋ niŋ ka ti pa sɔŋ ni yi zaa ti yi sɔŋya, bɛ gba yi be yiŋ ŋɔ ka ŋmaai sidee ka di viɛla ka ti sɔŋ bɛ gba. So dini n-nyɛ ti meet meet ba ka dindi ba fiila. Maa ti ni ku chaŋ maa, ti daa chaŋ Madina n-chaŋ kaasuwa n-chaŋ like ti daa gili gili tiŋsi pam. Understand a? But ti mali groups maa like yuŋ yuŋ ka ti daa meetiri bɛ shɛba. So ti meet ba ka yɛli ba ah ka day maa ti paai Saturday maa Naawuni zuɣu ka ti gili ti niŋ ti float ni mini binshɛɣu kam zaa ti naai m-paai yuŋ ka ti nya ka Adamok. Bani nyɛ Adamok maa? Actors n-nyɛ ba ka bɛ gba be Ankara. Ankara luɣ dini? No, bɛ kuli bela Ankara, Kunkpaan daa. Kunkpaan daa maa ni, ok. Yes. N ku tooi galim, n ku tooi galim bɛ shɛba ti yaɣi because bɛ shɛba daa kana program maa puuni ka n nya ba ka baŋ ba ka baŋ Adamok members m-bɔŋɔ but particular group maa bɛ shɛba daa ŋmaami chaŋ ti zali free shoe. Adam nim maa. Adam nim maa. So ka di nyɛla binshɛɣu din di nyɛ kaman yaa yi doli ti bɔhinda ka di nyɛla mani ka a ni ti niŋ shɛba ka dini ka yi niŋdi maa. So yaa ka yi ni ti kamina ka di ti nyɛla yi yɛn simbu tahaji mani for sure ni di bi chaŋ ka di pahi dini. N neei biɛɣu ka n yɛli ba yaa ka mani n yusi n liɣiri organizer maa o so n yusi o liɣiri niŋdi li maa but n tuhiri ŋɔ maa a yɛn Kamani di bi tu ni a tooi ku a niŋ a ka ŋubira puuni because a yi diri bindiri shɛli ka bɔriti li so a biɛɣu gba sa n-chaŋ paai li. A ni yɛli ni a malila yaankara maa ka tuhi ma ka zali ma free shoe ka n shoe maa chaŋ ka di ni chaŋ shɛm maa ka daa nyɛ ŋuna nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ m mini a nyɛla tumtumdi yiŋga bɔndali ka a yɛn kpaai napɔŋ kana yiŋ ŋɔ kamani Radaj ni a ti niŋ premier so a yi kana n ti spend laɣiri n yo Radaj n hire kuɣusi n hire sound nima n niŋ binshɛɣu kam ka n zali free shoe A mi ku bi ni mali yaa nyaŋa because man zali free show din mali yaa pam. Man ni zali free show man tooi boli fans nim maa ka n niŋ program maa puuni. So a program maa hali nyɛ a ni nyɛ ninvuɣ kpulli. Before ka before ka a show maa daa niŋ a a daa chaŋ ti meet lala Adam Mok ni ŋɔ maa like a kama because normally yi chaŋ yi tooi chaŋ ti meet ghetto youth nima yaa. N ŋɔya n daa meet la Damma ni Shee Suɣulo ka time maa bi ti ma. I understand yɛl shɛli n daa bi tooi nyɛ time n mi ti ba but ti mini ba daa communicate ya a get din yɛl shɛli maa but hali n ni kuli bi mi ti ba actors n nyɛ ya hali no ba ni tooni ka nya a mini ba pun malila nyɛ nyɔrigu ni taba so probably bɛ na tooi gbubi li. Yes hali ah n mini ba malila nyɛ nyɔrigu ni taba like previous maa so fine ma hali di bi tu ni yi gbubi li gba okay so sandaan din sani ka n daa kana ti tim niŋ yɛla. Okay, a yɛn So it means nda n po Naawuni ti jɔ bɛ group kula Adam o kuma n daa kama ti zaŋ ka labisi n nuhi nyaangi ŋɔ hali ka bɛ yɔbiri ma gba ka di nyɛla kama maybe like laa bini maa zuɣu ka a yɔri m mina ni nyɛ bini la a ku tum so a na ku tooi yɔbi ma m mina tumdi tuun yinga zuɣu so understand bini niŋ ti shɛm bɔ problem maa Ti ni niŋ zaa ti naai ka kuna. So na zanima na bɔn you know normally I like it in a way ka ti ka ti fixiri binyɛra ti yɛltɔɣa puuni a baŋ so pumpɔŋɔ ti yɛn kpuɣili kama I want us to create a scene for lala yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ maa kama ti kpuɣi kama nyɛ Adamok ni chairman a baŋ di nyɛ Adamok ni chairman ŋɔ ka n gum a ni di fiila shɛli ŋɔ maa a baŋ ka n bɔri ni approach a ka a gba yɛli ma din be a suhu ni. A baŋ bo? Alright, so a nyɛ line maa bo? Alright, chairman, chairman, selling yama, chairman, chairman. Yes, chairman. Aya bɔri maa so wula? Yaar so. Di so? Naawuni kuro na ti paɣiri na. Ai, a bɔri maa. Ka wula fiila ka a go chen diri maa because man ba understand o. Because ai, ti ni ku be daa ŋɔ ni, a baŋ bo, ti ni be daa ŋɔ ni maa, ti ni gba gbubi salo maa. You know, ka a kana ti niŋ show ka di bi chaŋ ka a chana m-pari ti sɔɣu. Na ti niŋ Adamok nima ni ti ni daa niŋ wula n-niŋ wula, ti ni ti ni bi niŋ binshɛɣu, a kala salo Ankara. Ɛhɛn, a mi yi ka salo maa, a kana a dolila ban mali salo ka ti ni zaŋ a kpe n-kpe niriba ka a show kpe, a mi daa bi kana. So bo wula n-nyɛ a problem? Eh, a bɔri maa, sɔŋ bolli tiŋ o. A baŋ ayɔ. Eh, chairman. Eh, a bɔri maa. Eh, a yɛtɔɣa maa viɛli pam. Okay. A gba ayɔ. Uh-huh. And eh, maa mi ti mini zaa nyɛla ban tumdi tuun yinga. Yi malila group, ba yi mi doli ti mi zooi. A mi anasara, mi pa shɛba ka doli ti ni ti zooi. Ti nyɛ shɛba o. Yi pa shɛba. Ŋuni n miya, a ni kuli lihi maa zaa ŋuni n miya. Nyina Adam chairman, ŋuni n miya. Ai, a bɔri maa, daa maa bi mi ti o. Ŋun lee mi a, daa maa niriba la, hal a yiŋ so ʒiya. Ŋun kul mi a nyɛla a ba mini a ma. O chɛ ka n yɛl a binshɛɣu. A bɔri maa. You see, a ni yɛn niŋ shɛli maa, man kul bɔri ni a baŋ, eh, a wuhimi ni Ankara, a ni tooi niŋ a yubu. Ya, ti ni ku gbubi Ankara, ti ni ku gbubi Ankara, ti ni Adam Okpema. Eh, to gbubi Ankara, di gbubi Tamale mini Kumasi mini Ankara, eh, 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 luɣ shɛli polo. N tirim lan kunna gba. Yi ti lahi kun yɛra, mi barigim maa. So man program ni nyɛ shɛli nyɛla kaman dabisili shɛli kam yi fix program shɛli kam ka di nyɛ sunjuani, yi nya man sunjuani. Apart from mani ʒiya la, Adamo, mani ʒiya ŋɔ, yi tariga Ankara bahi Ghana luɣ shɛli polo kam, naɣina yi ŋmala ʒiri. Yi ni dee ko n-zali premier luɣ shɛli polo ka di ku nyɛ Ghana luɣ shɛli polo kam, Ankara ŋun nuu yi ma, Ankara ŋɔ ku kana. But Ghana luɣ shɛli polo kam ka yi yɛn niŋ premier mini yɛn bala. So Ankara ŋuna a vaasi ma m-bala? M bi vaala, wummi ni yɛn shɛm maa. Ankara ŋɔ mini ku saɣisi ŋɔ taaja. Pumpɔŋɔ dimli pa kpɛli maa mini sunsuuni maa. A yɛn niŋ show Sunyani maa, yɛn niŋla show Sunyani. A yɛn niŋ show Ankara ma eh eh. Tɔni fo mi niŋ show shɛli fo Ankara ka tini ku niŋ ti show nima. Eh tɔni ŋɔ yi pa yi yi bi lihiri ni chɛ so nam maa. Even though even though tini malila lines to story shɛli ka bɔri ni a biri ni a baŋ ya bo. Eh ti malila story shɛli ka bɔri ni ti zaŋ a niŋ din ni. Okay. Eh so ti yɛn zaŋ a niŋ ŋɔ maa eh di tu ni a lihiri zuɣu because yɛri maa yɛri maa bi niŋ happy. Ba maa mi ma ni nyɛ chairman maa kamani ai you know. Ti zaa nyɛla zaɣi, ti zaa nyɛla Dagbamba, di tu ni ti. Tɔ a wumdi yɛlimaŋli, chaŋ n yɛla n suhu ni yɛtɔɣa. Ok. M be ŋmaai ʒiri zaŋ hali ka n ti kpi ka pa Naawuni tɔha, man mi ni ku saɣim a sini. A ti yɛn yom o ma ka free n-nyɛli o. Di bi nyama hali a bɔri n yom tuui biɛŋ bee ŋmaai. Laa. Reality, Naawuni zuɣu to chɛ ka n yɛla, ma ti bi lan actiri ŋɔ. Naawuni zuɣu ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ, m po naŋgbali bi taali. Hali bɛ bɔra bɛ sini din viɛli nti kpi, man ku saɣi kpe bɛ sini puuni. Yes, reality. A make la mind maa bee? N ku make la mind. So a gba yi ti lan kana ti niŋ show, ti ni lan niŋ free show No, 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 yi bɔra yi kura yi ku goligi yi maŋ chaŋ ti ʒini. Wummi ni yɛli shɛm maa, like ka ka shee suɣilo ka damma Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. N mi suhu ni ka n ku yɛli li maa. Yes, di di naam maa. Alright, so I think an yɛli maa ni yɛli n nachimba maa a baŋ ya boo. So hali di niŋ ka di nyɛla maybe a ti niŋ a kamina a ti niŋ show ti ni tooi ka ti gba fiɛbi fiɛbi gurim binyɛra. No, niŋ maa ku tooi bo bin kpari ku Ankara. Laa. Yes, bin kpari ku Ankara. Okay. So ku tooi zala show a bɛn kana a bɛn kamina but a ku tooi wuhi so No, ma tin tooi baŋ ti yɛn niŋ shɛm, you know, ka so niŋ ka di tooi tabi paɣa daa maa ni. To di ŋɔ ku kpɛm labimi ni bi tabi paɣa gina maa. A ni labi gbaai maa mi wato n bun kuwa. Daa maa gina maa. Daa maa chaamani ana wula. N ti yɛ yɛli. O diɛmdi maa wa ba o ti bo maligu tili. Oh no reality ka ya. Na ba tin bo maligu tili. M po Naawuni naɣila ŋun pa actor ka a mi ya m po Naawuni hali ti president maŋ maŋa eh minister n respect o kpi. A gba ni yɛli shɛm maa actor kam ŋun kam be Dagbaŋ ka nyɛ yuma n respect o kpi. Ba reality din be n suhuri ka n yɛri maa m po Naawuni It's over. Hali ka jiŋli zuɣu. Maya ni ka a laɣiri ka a daa zaŋ niŋ li. So ŋun di liɣiri niŋ o maŋmaŋ bi yɛri la. No, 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 no. Hali so yi di liɣiri niŋ m po a bɛ m po na hali so yi di liɣiri niŋ bi puuni di bi tu ni a tuhi o. A mi wahala shɛli din be laa binyɛra maa puuni. Wahala be di niŋ o. No, no, di bi tu ni a tuhi o. Bɔ ka a yɛn tuhi ka o nyɛ samli ka di pahi a dini. Doo di di ku tu niŋ foo ka bi yɛli shɛli. But yaa n limiya like kaman chairman 70 maa ban maŋmaŋ invite o ka o kana ti diri bi laɣiri niŋdi bi occasions nim puuni. So hali hali di ku nyɛ mani to ŋun dali maa zomi o nambɔɣu. Di mi pala show maa bi chaŋ successfully o. Ban problem ni nyɛ shɛli nyɛmiya yi nyɛ actors ka behave shɛm maa. A bi kpaam ka a daa bi chaŋ ti meet ba ŋɔ maa di daa tooi nyɛ intentional. Bɔzuɣu ka yɛn meet ba ye? Maa daa meet shɛba ka bi meet ba. Yes, so wumdi ya time bit hali na kaman ya kaman joŋo ti mala ti groups different m jilima films. Okay. You understand? Like I cannot create niŋ na premier. Okay. An a ku tooi gili groups ni maa zaa. Oh yeah. But a bi gili groups maa zaa ka film maa ka promote la ka n decide niŋ ka ti lee kama ti yo ka kpe n ti lihili. Okay. Bari bi wundi kaman jilima films ti kamina ti hali yiŋ ŋɔ eh chaɣ n teebuli ŋɔ. Okay. Bɛ ni daa yɛn niŋ Yasmin. Ok. Ŋun yuli m-bala Yasmin. Bɛ ni daa, ti ni daa ŋmaai Yasmin ka bɛ yɛn niŋdi premier. Bra Shehu ŋun be Shehu Yasin bɛ bahina nim mini binyahari bɛ deesim daa kpaɣirimi ka di nyɛla yaa ŋun yɛn niŋ ka tooi kpi but Shehu Yasin ni daa yɛn niŋ ka ti Yasmin nima. M po Naawuni lahi piri o bira zuɣu, bira bolila actors in general ni shili mini tin, ka shifti yiŋga ka che yiŋga zaŋ zali. Ka mali ŋun bala o. Hali di di ku nyɛla kaman ni di ku kamaana a karama ke bɛ ni zali bini ŋɔ pa nyɛ m problem ŋɔ bee di kuli bee n kana but n di ka problem shɛli. Ba m problem ni nyɛ shɛli yaa like why ka yi zaŋdi ma free shoe? Okay. M dini maa nyɛla yo ka kpe ka yi nyɛ actors so bozuɣu ka yi niŋ ka ti zali ka di nyɛ free so ka m bɔhiri m maŋ yaa. Like kaman one day n gba yi niŋ yɛla how do you feel? Kaman wula ka yi suhu yɛn pali? Alright, wow. So, so di saha maligu ka di niŋ ba? No, kaman to me, ma ni ʒiya ŋɔ. N yɛn boya maligu tili. No, maligu yɛn beni shee man mini man mini Adam Okunam ti ku ʒini. Bee man mini actor shɛba ban mali problem zaa shee ti ti ʒinimi. Di yɛn kpirila bani yɛn kpalim ka tiri ma bindirigu ka n dira, then dɔŋa Naawuni ŋun gbaam ma. No reality, kaman bini bɛ ku niŋ hali ka di ti pa niŋ over. Di mi yɛli kaman bɛ yɛn tuhi ma mi witness eh, kaman bɛ. No, ma daa maa n-tim kana ba. No, la ba ni ku yɛli shɛm maa, a yi bi lahi na, bɛ ni niŋ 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 li ma hali ka n ti pa niŋ ba wula? Ban po Naawuni, ni tooi po Naawuni lala group maa di yuya pam. Bɛ group maa, man daa mi n-zaŋ ba kana yuŋ ka ti ti ŋmaai fidi. Naawuni zuɣu maa kpa kafa ni nambɔɣu. Bɛ ti ku mi ti maa Ankara ni ti niŋ sinii kamani yi bɔri ni yi niŋli viɛnyɛliŋga Zimbo ni tooi dima shɛhira. Zimbo n-daa ŋmaai lala sinii maa. Ya ban zaŋ bɛ bihi maa zaŋ bɛ zaŋ bɛ actors maa zaŋ kuna yuŋɔ ka ti niŋ sinii. So ma ni di wahala shɛli tiba ma bi yɛli ni m bi di wahala shɛli amaa ma ni di wahala shɛli tiba ka bɛ ti yɔri ma sanyo biɛɣu shɛli to n suhuri n Duuma ni Naawuni ni di wahala shɛli ka n ti a Naawuni ni chɛ ka bɛ so bɛ zaɣ kam make a hit. Bɛ mi na di kpɛhi o. Ka biɛla. Naawuni biɛla. But n problem lahi nyɛ shɛli ya. N problem lahi nyɛ shɛli ya. Yi ŋɔ actors. Kula ti Dagbaŋ ŋɔ actors. Bɛ gba supporter ba mi. Yes, bɛ supporter bɛ supporter bɛ shɛba angle shɛm. Banima banima supporter ŋɔ. No no n kuya yi ŋɔ actors Tamale ŋɔ actors shɛba biɛni. Ŋɔ mini ŋuni. You see. O ka tooi pa so sɔɣu ka ti nyɛ ŋun ya kala. Ŋɔ mini yi ŋɔ actors shɛba biɛni. Understand yo. Yɛlli ŋɔ maa, yɛlli ŋɔ maa di nyɛla kaman yaa ti mini ba zaa yɛlli. A get ya bo? So di bi tu ni bi che kaman ka di nyɛ kaman ti ni ba ŋun yɛri ŋɔ, kaman ma ŋun yɛri ŋɔ mani n-nyɛ lala problem maa. A get ya bo? So ti zaa ka bi sum o taajiri maa. A yi ŋɔ, m puna hali di ko di yaai saɣi ka n ku lahi saɣi niŋ Ankara show, m pun niŋ m paɣi Naawuni. Di ko yi ku saɣi ka di ku yɛli ka dini ku yɛn kpalim kaman ka bɔri ka m bilahi niŋ Ankara show, m pun niŋ m paɣi Naawuni ku lahi niŋ Ankara show. Ma ma ka eh Denmark nim zuɣu ka a niŋ show. Yes, la yi yɛrimi. Ma eh okay. Yes, n yɛrimi. Ma fans bɛni. Yes, n le yɛrimi ŋɔ. M ba ŋɔ yaa chɛfiri n nyɛ kaman so niŋ a binshɛɣu ka a zaŋdi fu. M ku bɔri ni bɛ ni niŋ shɛli di kpɛma. Ka taali nyɛli o. Bɛ mi wumda. Ka taali nyɛli o. Ban ku bɔri ni bɛ ni niŋ shɛli maa di kpɛma. Ka problem shɛli nyɛ because show maa din kpɛ din niŋ di binshɛɣu kam zaa ti naai. But maybe n ŋɔ mi guli for next time. Alright, so Denmark nima din dee niŋ ka i gba mali yɛltɔɣa a maa yi to bo 7000 na ka kana next week. O Adam ma ni Denmark nima. O Adam work. Maa mi a, bɛ nyɛ three groups. Okay. Adam work, Damma, Shee Suɣu. O Damma nyɛli gba ka Denmark. Okay. Adam work. So Adam work nima ni bi mali. No, Ma mi na ku yɛli ni bi mali ŋɔ because ma bi wum noli a ba so ni ki mali problem with that into eh because ina ni ka yɛn call ma explain it 4000 di mi nyɛ yɛn kam na program ma 7000 so ŋɔ chama I forgot. Ala ta kala kala message nim jo eh kala la Karozi Karozi approximement comme metra Adam Shiraz Capito. Yes, Capito, what's up? Approximement comme metra. Good evening, I'm watching you live Gumani Boss Jabber Tapaya Pam, thank you so much. Approximement comme metra, yeah, Tuba Zek. Yeah, the legend Tuba Zek. Yeah, Tuba Zek, you know. Tuba Zek approximement comme metra. Chakanya. Yes, Fadl, Fadl approximement comme metra, Officer Fadl. All right, hello. No, we are ready to have him in Sunyani. Arab Sunyani bo. Yeah. So man Sunyani bo gulam. La ka bo mo ko yu ha ma ka ka to bi na. No, ba Sunyani ŋɔ bi daha. Yeah, la bo. No, ti pali Sunyani. Salman da chang wala na nya. No, ma da bi. Ka plan shaba ka ma video yara ni wula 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 wula. No, ma ti ya plan. So la ba ya ma video na. Ma ti nyɛla family. So a fast la yet no no. No, bra ku chang ti tu. So ka film ma ban niŋ taba. No, my name is Reza from Fu. I really want to dance. Not really want to dance, okay. I don't know. Hi, I'm Alasa Nazo, monitoring live from Nuhani North. Okay. Idrisu Bela Kumasi, I really enjoy your show. I like this guy. All right. Tapaya. Abdulaziz Abiela Takwa. Takwa, Takwa, Dunkwa. Okay. Yeah, you know. Hello, Sadi. This is Isufu Amidu, watching you live from Tambwao. North East region, okay. North Tambɔɣu, North East region, okay. Nyɛ polo ka fi maa bɛ na bɛ kani. Okay, no problem. Okay, so yes, Prince Bukadi, ne biɛɣuni waɣa kpa tabisi bɛ n kana. You know, it's off biɛɣuni. I need to announce that. N be Yasu bɛ Ankara, n be Yasu, Amina family maa zaaha, Accra. Normally, ni chaŋ Accra, I usually link up with him for some work. A sha yana gba tuni pɔhila, a mi a sha yana kɔŋ man pam Ankara ma. Yeah, he's doing very well. Yeah. He's doing very well. Why niŋ ba na bi bɔra mi, you know, we need him in Wale Wale. You know, okay, chaŋ kana, chaŋ na chɛ ŋɔ ka ka karim SMS dibaa shɛm ŋɔ ka chɛ la. So, n bɔri shɛm, pumpɔŋɔ, all the time, a mi niriba malila problem. Di pa ŋun bɔŋɔ, naɣila ŋun bɔŋɔ, di pa ŋun bɔŋɔ, naɣila ŋun bɔŋɔ. Pumpɔŋɔ, a mi Denmark, eh? All Mark. Soya, soya. I know all the time. No, ni to kala, ni to kala. Zola, ni to kala. I get la niriba maa wrong. Okay, ti chɛma. N ŋɔya. N ŋun na mi mali problem. Ka di pa n ti yɛn garila laa niriba yɛli maa. So, where get my problem in the first place? Ni explain na min da eh. Adam Mark nima. Ka di yɛn chɛ ka n go bɔri dɛma. N mini Adam Mark niŋ problem ŋɔ. Okay. Ni ku explain zaŋ taai maa. Wula ka a nya? No, di nyɛ laa n ka shiri niŋ ŋuna. Lala mi nyɛli, man kum gba ʒiri pala. Honestly, di nyɛ laa n niŋ, ba bi kpaŋ bi maŋa. So bo zuɣu ka yɛn gba ʒiri? Because wahala be organization. So hali bi shɛba, bi shɛba ku yɛliya gba ni bondali ka ban ti yɛn kana tamali ni bi ti niŋ program. So ka di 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 ku ʒi maa. So ban mali nia kaman Ankara ka ban yɛn be. Bi ka nia ni bi chaŋ. Bimbila ni bondali ka yɛn kana bimbila. Din ŋɔ abiri maa, a ni chɛ maa yaa. Oi, a daha. Di pala n dahimi. Dagbaŋ nim saɣimi ti niŋ kpaŋ nim maa. No, a mali nimmohi ŋun pam, honestly. Nimmohi ŋuna, I see nimmohi in you. Just that, a ni naai show maa, binshɛɣu bi ti ti. So ka ban ʒiya ŋɔ ku bɔri ni kaman bɛ ku. Daabiri n-ʒiya ŋɔ, o ni be goota duli nim zuɣu. Goota duli zuɣu. Amaa production No, maa. ku pɔɔ ŋɔ, o pa yɛla, o ku call ma mi live. Okay, okay, okay. Ni o doli ma ni gobili ka o be maa. Ba ni Naawuni zuɣu, ni o yɛn yɛli ma maa, ni o kpe a bɔri ma ni ʒi. Eh, ja, ja, ma ŋɔ anya, ŋɔ anya bi su ko no ya ba ma de se ka ma go ma. No, pa nyɛla yɛli maŋa, because tin bahi binshɛɣu ka o yɛn ni no, ni o je vi. Eh, ŋun je vi. All right, well, na Aborma, I love his actions and I really love him. Good man, Rafia Accra. Nyini? Chera. Please, I want his number. I need to join acting. I'm Amina. Rafia ban bala be ŋuni. No, ka ŋuni yɛn join acting. Ankara Rafia ŋun ku yɛn no fiila action ka fiila. Oo, don wa ti puhiro. Ne ka fiila Rafia Ankara. Ano bɔri number. No, ŋun bi yɛli number yɛltɔɣa ŋɔ naɣ Rafia ŋun bi yɛli number yɛltɔɣa. Ŋun mo yɛli number yɛltɔɣa. No, I want his number. I need to join acting. I'm Amina. I know you join acting. Eh, no, you Amina. No bi bɔri doo ŋuna bi bɔri. No acting ku yɛn join ma ma acting ŋɔ join ŋɔ shee ma ma actors pam bo actress nim yɔɣɔ mi yɛ ti yɛli nya yɛltɔɣa. N bɔrila yidana. Dɔkta nyɛla straight. N bɔrila yidana. Okay, okay. So, Ankara. No, nice presentation. Aborma is really good in the industry. Never criticize what you are looking up for. I really enjoy the program. I'm Tiyumba, watching you live from Kalarga. To Papa, I'm Tiyumba. Okay. My name is Alasan Osman. Oh, Mr. DJ. Not right. Okay, no, okay. My name is Rashid. We need him. Savelugu. I like him so much. But Tong che ka yina ma ayema bia kumbu polo Savelugu. Yeah, ti yaɣalim ma. Ah, Savelugu polo. Okay. Accra Dagbani Movie Makers Association, Adamok, General Secretary, Prince Hamid Zakaria. I'm watching the program. You are doing great, God. God bless. Oh, watching Adamok, bayar ka yarma. Bana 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 ka yarma. Oh, watching the program, Secretary. Ka wakila nang la. Baya, umri ya sha. Eh. Adamok ni shabra bene. Eh, bara kana program. Ban yalan zona ma. Okay. Ma be shanga bene ya. So bana nyira to kuno sabotage la ma. No no no, umri ya sha ma. Shab bene ya. Program na. Halin da nan ba shab ben bra kun prime. Okay. Charity yan nan sha ma da batu. Okay. Be in bona nan sha ma da ban nan. Program ka bra na free show ma ba bra na. Like ya, nta ne be jini kama jini bi a mi wa kan bon. All night bi a plan. Okay. Understand? Nta suna ka ban mala. Okay. So ka ban decide na kama da tuni be. Me wa to go cancel. Sunday ke nan ibn. Okay. So I think secretary ma, secretary ma all the to the program. I've just gone back to his messages. I think since 20 Ka zuŋɔ yɛtɔɣa n bala, like he's been watching my program long, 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 long ago. Adamok, Adamok general secretary n bala. So di wuya ni a lahabali maa di paai ba, secretary ni chɛ ka bi baŋ. Mr. Mofa, Mofa Pictures, Mofa Afros, Mofa kam mali tira.